Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadiŋmaalu Honorable Umar Boni Dabo. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayira kono, Ala ma n sutura, Ala ma n deema, Ala ma n na duwaalu jaabi la. Waati wo waati n be ɲiŋ duwaa la, Ala ma bankoo la duwaa jaabi, Ala ma bankoo ye faliŋ. Bankoo be meŋ ɲinoo la, wo le mu ɲaatonka kendoo ti, wo le mu marali kendoo ti, Ala ye n maakoyi, a ye n deema, Ala ye n dundi wo kono, a ye n dundi moo fanaŋ bulu, a ye ɲaa tilindi moo la miŋ ye a loŋ ko a si bankoo faliŋ noo, a si bankoo ɲaajoo fita noo, bankoo be miŋ kono ye bo jee. Bankoo be buloo miŋ kono, bulu jawoo baa loŋ, baawo wolu maŋ miiroo soto i kuŋo koolaa, fo a ka jara i ka bula moolu la keneŋ puru Adama Barrow dammaa faasaa kamma, bari i buka Adama faasaa, i be i la palaasoo le noo kaŋ. Woto Ala ma n tanka la wo marali jawoo siifaa la, Ala ma bankoo diŋo sutura. Moo le n call telefonoo la, a ko NPP nkoo le mu a ti. A ko a be a faŋo fo la n ɲe le janniŋ a niŋ n be diyaamu la, ate mu NPP nkoo le ti. A be n ɲininkaa la, nte bota muntoo le, n ko a ye ko, n bota daameŋ janniŋ n be jee fo la i ye, i mu NPP nkoo ti, i mu muu wo muu ti, that's no problem, you are welcome. Nte buka n na mobiloo faa, niŋ i ye n call n ka a receive le. I ye n call waati wo waati n be i la telefonoo taa la. Bari ka a fo n ɲe i mu NPP nkoo le ti, muŋ ne i be wo fo la n ɲe? A ko because ate ka nte la diyaamoolu le lamoyi, so a ka n na diyaamoo miŋ lamoyi, a ka a batandi le. Wo le naa a ka n ɲininkaa nte mu jamaa le ti, aniŋ n bota muntoo le. Ok, nte mu Omar le ti, n ko nte mu Daabo le ti, n bota Gunjur le, nte mu Gunjurinkoo le ti, n bota Daabo Kundaa duuma le. Gunjur Daabo Kundaa duuma, n bota wo le to. Nte mu Gunjur diŋo le ti. Bari n be siiriŋ Birikaama le. Because nte baa bota Kiyaŋ ne. So n bariŋolu be siiriŋ Birikaama le, wo le naa n siita Birikaama. Ŋa koridaa soto Daasilaame, n be siiriŋ wo to Birikaama kaabiiloo miŋ i ka a fo a ye Daasilaame. So n be a fo la i ye ko n too mu Omar le ti, n ko n too mu Daabo le ti, anduŋ n bota Gunjur le, Gunjur diŋo le mu n ti, Gunjur la Lansaaroo le fanaŋ mu n ti, n bota Gunjur kaabiiloo miŋ kono Lansaar kaabiiloo le mu, jee le mu Daabo Kundaa duuma ti. So n lafita i maarii se wo loŋ, ite miŋ ye n call. N maŋ suula ka i too loŋ faŋ. I'm not interested. Bari n lafita miŋ tandi la wo le ti ko, n be tooɲaa fo la, niŋ ŋa miŋ loŋ n be a fo la, n te a maabo la. Anduŋ n te sila la, n te muruŋ na kooma. Ŋa miŋ wo miŋ loŋ bankoo kaŋ, n be a tandi la bankoo diŋolu la, ka a tandi bankoo diŋolu la ko itolu le ye right soto, itolu le ye semboo soto Adama Barrow ti. Itolu le ye Adama Barrow ke jee, semboo miŋ be i la, i ye wo laa ɲoo kaŋ, i ye a ke luwaa ti, i ye a karafa Adama Barrow puru Adama ye wo semboo taamandi. Adama maŋ soŋ ofisoo la wo semboo taamandi la. Ofisi wo ofisi bi jee, daliiloo le ye a tinna i be wo ofisoo kono. Niŋ i maŋ wo ofisoo la temboo taamandi, niŋ i maŋ wo ofisoo taamandi kaŋ a ɲanta taama la ɲaameŋ, i niŋ moolu la taarambuloo ka fo ɲoo kooma le. Diyaa kuyaa moolu be i koŋ na le. I maŋ tara ofisoo kono ka i daa kuntu moolu la. I maŋ tara ofisoo kono puru i te moo danku la. I maŋ tara ofisoo kono i niŋ niiwaroo walla kawaraa. I be ofisoo kono le, dookuwo le ye i sii jee wo le naŋ ka i karafa joo. Wo ofisoo la taarambuloo la dookuu ɲaa mu miŋ ti, ite maarii be loo la wo le kaŋ. Bari Gambiyanoo buka wo ke de. Gambiyanoo niŋ i ye a dundi ofisoo kono, ate ka a miira ko a taa le wo ti, a faa taa le mu, ate ye jee kee taa le. Komi Adama Barrow be n na ofisoo kono ɲaameŋ. Miŋ diyaata a be wo le ke la jee, miŋ diyaata a be wo le fo la, a te suula tandi kodoo ɲaama, a be a taa la wo ɲaama, a tiɲaa. Hani, public office te wo ɲaama. Public office niŋ i mistake ke jee i ka resign ne. Niŋ i ye tiɲaaroo ke jee i ka resign ne. Niŋ i ye jeenoo ke jee, a lankenemete i ka resign ne. Wo le mu abuse of office ti. Niŋ i ye a ke daa wo daa i ɲanta ofisoo bula la le. Sirifo Sonko doolu be ɲaameŋ, wolu faŋo le ɲanta resign ne, fo hani moo maŋ a fo i ye resign. Bari a balanta ka resign because moo malibali baa, ali ka a je a malibaliyaata baake. Wo le naa a bi jee because wo moo siifaalu le siyaata NPP kono. Dou Sanno wo le ɲanta resign ne la palaasoo to le, bari a te resign na, a malibaliyaata baake. I ka a je moo malibali baa la, moo miŋ na jeenoo maŋ maabo, fo i ka wondi musoo call, i ka a fo a ye ko, i ɲanta diyaamu la Pa Modou ye le mana mana, because Pa Modou lafita moolu too tiɲaa la le, teŋ niŋ teŋ. Niŋ i ye a je musoo call, Pa Modou be miŋ fo la wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i ye a je i be musoo call la, i niŋ a be tuluŋo la. Bari miŋ na i be musoo call la, i be ofisoo miŋ to, wo ofisoo la semboo, i ka wo le taa, i ka wondi musoolu neenee wo le la. I ka a fo i ye n be ali taamandi la le. I ka a fo a ye ko n be buŋo joo la i ye le. I ka a fo a ye n be bayi daa koleŋolu saŋ na i ye le. I be miliyoŋolu, i be 200,000olu dii la musoo la. I be 100,000olu dii la musoo la. Puru i be musoo soto la ɲaameŋ, i niŋ a ye laa, puru i ye a tuluŋ. Ali ka wo dammaa le ke. Biriŋ i maŋ tara wo ofisoo kono, ite buka musu samba noo, i buka musu taamandi noo, i buka bayi saŋ noo musu ye, i buka musu so noo lift la, because moto te i bulu, hani sayikiloo te i bulu. Bari saayiŋ i be mansakundaa la ofisoo miŋ kono, wo mu bankoo diŋo la ofisoo le ti. Wo ofisoo taamandiri buloo mu tooɲaa niŋ tiliŋo dammaa le ti, i ɲanta ofisoo taamandi la wo le ɲaama. Bari instead i ye ofisoo taamandi wo ɲaama, i ye ofisoo ke jeena dulaa niŋ tapaleyaa dulaa niŋ suuɲaari dulaa le ti. Ne bankoo, i ka junube jamaa le soto. Bankoo diŋolu la naafuloo, i ye a karafa i la, i ye a suuɲaa, i ye a ke i taa ti. Junuboo bi jee. I ye wandi musoo taa, i ye miliyoŋo dii a la, walla i ye 100,000, walla 200,000 dii a la. I ye junuboo soto, bankoo la naamoo ka suuɲaa ka a dii moo doo la. I ka a tuluŋ wo ofisoo la semboo kaŋ. Kaatu ofisoo le a tinna i ye semboo soto. Ofisoo le a tinna i buloo ka sii wo kodoo la. Ofisoo le a tinna i ye wo motoo soto. I ka wo motoo taa i ka i bula n daa kono, i ka taa i ka i tuluŋ, i ka kodoolu dii i la. So ofisoo buka taamandi wo ɲaama. Ofisoo taamandiroo mu tooɲaa niŋ tiliŋo le ti. Bankoo diŋolu ye i ke jee miŋ, i ka loo wo le kaŋ. Niŋ i maŋ loo wo kaŋ, niŋ i ye ofisoo la siloo bula, wo le i ka a fo abuse of office, niŋ i ye a la siloo bula, wo le mu i ka resign wo ofisoo to le. Bari saayiŋ a maŋ diyaa la ntolu bulu, ŋa ke jeenalaa baa ti wo ofisoo to. Ŋa ke faniyaa folaa baa ti aniŋ suuɲaarilaa baa. Abuse wo le mu illegal actionolu minnu ye a loŋ ko you are taking that in that office, they are forbidden. They are not accepted. Sorry, they are not accepted in that office. They are not accepted in that office. Wo le mu illegal action le ti. Wo le mu abuse of office ti. You are illegal sexually harassment olu minnu ka ke jee, wala rape minnu ka ke jee, wala illegal sexually intercourse minnu ka ke jee. Those are forbidden actions minnu ye a loŋ ko, a maŋ ke, they are not in line with the ethic of that office. They are not in line with the ethic of that office. So i maŋ ɲaŋ na office taamandi la niŋ tiimbaliyaa la miŋ ye a loŋ ko office maŋ ɲaŋ na taama la niŋ wo la. Niŋ i ye a je i ka wo access soto noo wo kodoo to, wala i ka wo musoo samba noo, office la semboo le mu, wo le mu i ka office kumandi miŋ ne la, the State House or the office of the chairman or State House o kono, or the office of the president. I te a fo la ko the office of Adama Barrow. I te a fo la ko the office of Sirifo Sonko. I te a fo la ko the office of Dou Sanno. No. I be a fo la ko the office of the president, the office of the chairman. Because muŋ ne mu, moo wo moo be wo office o kono, wo office o ye la entitle miŋ ti, a la role mu miŋ ti, ite ɲanta loo la wo le kaŋ i ye a taamandi. Wo le mu i buka office o kumandi moo too la. I ka office o kumandi title o la, office o faŋo too miŋ ti. Wo le mu the office of the chairman or the office of the president. Miŋ be mansayaa la, wo le ka wo semboo taamandi. Ite miŋ mu mansa ti wo office o kono, ite le ka wo semboo taamandi. Ite miŋ mu chairman ti office o kono, ite le ka wo semboo ɲiŋ taa ka institute. The institution of that laws, the institution of that, you know, ethics in that office have to be empowered or supported by the chairman in that office, or pushed by the chairman in that office. So, ite le ɲanta wo push up la, ite le ɲanta wo sembentuyaa la, ite le ɲanta wo enforce la, the power in that office, because you are the chairman in that office. So this is why i ka a fo the office of the chairman. So president fanaŋ be wo le ɲaama. So ite, i kante feŋ ti jee, niŋ i bota jee ka wo semboo tu laariŋ wo office o kono le. Niŋ i bota jee ka wo office semboo tu laariŋ wo State House o kono le. Kaatu ite tante. Biriŋ Yaya Jammeh be jee, Janka ka naa jee, Jawara le be jee, biriŋ Jawara bota jee, Jawara maŋ sembe soto. Yaya Jammeh le be jee, a ka wo semboo taamandi. Yaya bota jee, Adama Barrow le naata. Adama le be a semboo taamandi kaŋ. Adama ɲanta a loŋ na ko a be bo la jee, moo doo le be wo semboo taamandi kaŋ. Niŋ ite bota jee, wo semboo ka tu jee le. So niŋ i naata janniŋ i be wo semboo cika la, ŋa a fo ali ye jaŋ ne. N ka Alkuraanoo le cika ŋa a dii i la ko, n bi n na semboo karafa la i la. Fo i be semboo taamandi la ko n lafita a la ɲaameŋ, i ko haa, i ye Alkuraanoo kali, i ye a muta, i ye a kali, ko ali lafita miŋ na n be wo le ke la. Saayiŋ ŋa semboo cika ŋa a dii i la, ŋa a karafa i la. Niŋ ite ye wo semboo taa, i ye a bee dundi ɲoo kono. Niŋ i bota jee n be account laa la, muŋ ne i ye ɲiŋ ke. Kaatu n maŋ ɲiŋ fo, i faŋo le sonta ɲiŋ na. So a be laariŋ teŋ ne, assalamu alaikum, ali baadiŋ Honorable Umar Boni Dabo, n be a fo la ali ye ko ali niŋ baraaji baake. Moo le n call telefonoo la, a ko NPP nkoo le mu a ti. A ko a be a faŋo fo la n ye le janniŋ a niŋ n be diyaamu, ate mu NPP nkoo le ti. A be n ɲininkaa la, nte bota muntoo le, n ko a ye ko, n bota daameŋ janniŋ n be jee fo la i ye, i mu NPP nkoo ti, i mu moo wo moo ti, that's no problem, you are welcome. Nte buka n na mobile o faa, niŋ i ye n call n ka a receive le. I ye n call waatoo ate n be i la telefonoo taa la. Bari ka a fo n ye i mu NPP nkoo le ti, muŋ ne i be wo fo la n ye? A ko because ate ka nte la diyaamoo le lamoyi, so a ka n na diyaamoo miŋ lamoyi, a ka a batandi le. Wo le naa a ka n ɲininkaa nte mu jamaa le ti, aniŋ n bota muntoo le. Ok, nte mu Omar le ti, n ko nte mu Daabo le ti, n bota Gunjur le, nte mu Gunjur nkoo le ti, n bota Daabo Kunda Duuma le. Gunjur Daabo Kunda Duuma, n bota wo le to. Nte mu Gunjur diŋo le ti. Bari n be siiriŋ Birikama le. Because nte baa bota Kiyaŋ ne. So n bariŋolu be siiriŋ Birikama le, wo le naa n siita Birikama. Ŋa koridaa soto Daasilaame, n be siiriŋ wo to Birikama kaabiiloo miŋ i ka a fo a ye Daasilaame. So n be a fo la i ye ko n too mu Omar le ti, n ko n too mu Daabo le ti, anduŋ n bota Gunjur le, Gunjur diŋo le mu n ti, Gunjur la lansaaroo le fanaŋ mu n ti, n bota Gunjur kaabiiloo miŋ kono lansaar kaabiiloo le mu, jee le mu Daabo Kunda Duuma ti. So n lafita i maarii se wo loŋ, ite miŋ ye n call. N maŋ suula ka i too loŋ faŋ. I'm not interested. Bari n lafita miŋ tandi la wo le mu ti ko, n be tooɲaa fo la, niŋ ŋa miŋ loŋ n be a fo la, n te a maabo la. Anduŋ n te sila la, n te muruŋ na kooma. Ŋa miŋ wo miŋ loŋ bankoo kaŋ, n be a tandi la bankoo diŋolu la, ka a tandi bankoo diŋolu la ko itolu le ye right soto, itolu le ye semboo soto Adama Barrow ti. Itolu le ye Adama Barrow ke jee, semboo miŋ be i la, i ye wo laa ɲoo kaŋ, i ye a ke luwaa ti, i ye a karafa Adama Barrow pour Adama ye wo semboo taamandi. Adama maŋ soŋ office la wo semboo taamandi la. Office wo office be jee, daliiloo le ye a tinna i be office o kono. Niŋ i maŋ wo office o la temboo taamandi, niŋ i maŋ wo office o taamandi ko a ɲanta taama la ɲaameŋ, i niŋ moolu la taarambuloo ka fo ɲoo kooma le. Diyaa kuyaa moolu be i koŋ na le. I maŋ tara office o kono ka i daa kuntu moolu la. I maŋ tara office o kono pour i te moo danku la. I maŋ tara office o kono i niŋ niiwaroo walla kawaraa. I be office o kono le, dookuwo le ye i sii jee wo le naŋ ka i karafa joo. Wo office o la taarambuloo la dookuu ɲaa mu miŋ ti, ite maarii be loo la wo le kaŋ. Bari Gambiyanoo buka wo ke de. Gambiyanoo niŋ i ye a dundi office o kono, ate ka a miira ko a taa le wo ti, a faa taa le mu, ate ye jee ke taa le. Komi Adama Barrow be n na office o kono ɲaameŋ. Miŋ diyaata a ye a be wo le ke la jee, miŋ diyaata a ye a be wo le fo la, a te suulata kodoo ɲaama, a be a taa la wo ɲaama, a tiɲaa. Hani, Public office te wo ɲaama. Public office, niŋ mistake te jee, i ka resign ne. Niŋ i ye tiɲaaroo ke jee, i ka resign ne. Niŋ i ye jeenoo ke jee, a lanke ne, i ka resign ne. Wo le mu abuse of office ti. Niŋ i ye a ke daa wo daa, i ɲanta office o bula la le. Sirifo Sonko doolu be naameŋ, wolu faŋo le ɲanta resign ne faŋ, hani moo maŋ a fo i ye resign. Bari a balanta ka resign because moo malibali baa, ali ka a je a malibaliyaata baake. Wo le naa bi jee because wo moo siifaalu le siyaata NPP kono. Dou Sanno, wolu ɲanta resign ne la palaasoo to le, bari a te resign na, a malibaliyaata baake. I ka a je moo malibali baa la, moo miŋ na jeenoo maŋ maabo, fo i ka wondi musoo kono, i ka a fo a ye ko, i ɲanta diyaamu la Pa Modou le mana mana, because Pa Modou lafita moolu too tiɲaa la le, teŋ niŋ teŋ. Niŋ i ye a je musoo koolu, Pa Modou be miŋ fo la, wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i ye a je i be musoo koolu la, i niŋ a be tuluŋo la. Bari miŋ na i be musoo koolu la, i be ofisoo miŋ to, wo ofisoo la semboo, i ka wo le taa, i ka wondi musoolu neenee wo la. I ka a fo i ye m be ali taamandi la le. I ka a fo a ye ko m be buŋo joo la i ye le. I ka a fo a ye m be bayi daa koleŋolu saŋ na i ye le. I be million, i be 200,000 olu dii la musoo la. I be 100,000 olu dii la musoo la. Puru i be musoo soto la ɲaameŋ, i niŋ a ye laa, puru i ye a tuluŋ, ali ka wo dammaa le ke. Biriŋ i maŋ tara wo ofisoo kono, ite buka musu samba noo, i buka musu taamandi noo, i buka bayi saŋ noo musu ye, i buka musu so noo lift la, because moto te i bulu, hani sayikiloo te i bulu. Bari saayiŋ i be mansakundaa la ofisoo miŋ kono, wo mu bankoo diŋo la ofisoo le ti. Wo ofisoo taamandiri buloo mu tooɲaa niŋ tiliŋo dammaa le ti, i ɲanta ofisoo taamandi la wo le ɲaama. Bari instead i ye ofisoo taamandi wo ɲaama, i ye ofisoo ke jeene dulaa niŋ tapaleyaa dulaa niŋ suuɲaari dulaa le ti. Ne bankoo, i ka junube jamaa le soto. Bankoo diŋolu la naafuloo, i ye a karafa i la, i ye a suuɲaa, i ye a ke i taa ti. Junuboo bi jee. I ye wandi musoo taa, i ye million dii a la, walla i ye 100,000, walla 200,000 dii a la. I ye junuboo soto, bankoo la naamoo ka suuɲaa ka a dii moo doo la. I ka a tuluŋ wo ofisoo la semboo kaŋ. Kaatu ofisoo le ye a tinna i ye semboo soto. Ofisoo le ye a tinna i buloo ka sii wo kodoo la. Ofisoo le ye a tinna i ye wo motoo soto. I ka wo motoo taa i ka i bula daa kono, i ka taa i ka i tuluŋ, i ka kodoolu dii i la. So ofisoo buka taamandi wo ɲaama. Ofisoo taamandiroo mu tooɲaa niŋ tiliŋo le ti, bankoo diŋolu ye i ke jee miŋ, i ka loo wo le kaŋ. Niŋ i maŋ loo wo kaŋ, niŋ i ye ofisoo la siloo bula, wo le mu i ka a fo abuse of office, niŋ i ye a la siloo bula, wo le mu i ka resign wo ofisoo to le. Bari saayiŋ a maŋ diyaa la ntolu bulu, ŋa ke jeenelaa baa ti wo ofisoo to. Ŋa ke faniyaa folaa baa ti aniŋ suuɲaarilaa baa. Abuse wo le mu illegal action olu minnu ye a loŋ ko you are taking that in that office, they are forbidden. They are not accepted. Sorry, they are not accepted in that office. They are not accepted in that office. Wo le mu illegal action olu ti. Wo le mu abuse of office ti. You are illegal sexually harassment olu minnu ka ke jee, walla rape minnu ka ke jee, walla illegal sexual intercourse minnu ka ke jee. Those are forbidden actions minnu ye a loŋ ko, a maŋ ke, they are not in line with the ethic of that office. They are not in line with the ethic of that office. So i maŋ ɲaŋ na ofisoo taamandi la niŋ timbala la miŋ ye a loŋ ko ofisoo maŋ ɲaŋ na taama la niŋ wo la. Niŋ i ye a je i ka wo access soto noo wo kodoo to, walla i ka wo musoo samba noo, so ofisoo la semboo le mu. Wo le mu i ka ofisoo kumandi miŋ ne la, the State House or the office of the chairman or State House o kono, or the office of the president. I te a fo la ko the office of Adama Barrow. I te a fo la ko the office of Sirifo Sonko. I te a fo la ko the office of Dou Sanno. No. I be a fo la ko the office of the president, the office of the chairman. Because muŋ ne mu, moo wo moo be wo ofisoo kono, wo ofisoo ye la entitle miŋ ti, a la role mu miŋ ti, ite ɲanta loo la wo le kaŋ i ye a taamandi. Wo le mu i buka ofisoo kumandi moo too la. I ka ofisoo kumandi title la, ofisoo faŋo too miŋ ti. Wo le mu the office of the chairman or the office of the president. Miŋ be mansayaa la, wo le ka wo semboo taamandi. Ite miŋ mu mansa ti wo ofisoo kono, ite le ka wo semboo taamandi. Ite miŋ mu chairman ti ofisoo kono, ite le ka wo semboo ɲiŋ taa ka institute. The institution of that laws, the institution of that, you know, ethics in that office have to be empowered or supported by the chairman in that office, or pushed by the chairman in that office. So, ite le ɲanta wo push up la, ite le ɲanta wo sembentuyaa la, ite le ɲanta wo enforce la, the power in that office, because you are the chairman in that office. So this is why i ka a fo the office of the chairman. So president fanaŋ be wo le ɲaama. So ite nte feŋ ti jee, niŋ i bota jee ka wo semboo tu laariŋ wo ofisoo kono le. Niŋ i bota jee ka wo office semboo tu laariŋ wo State House o kono le. Kaatu ite taa nte. Biriŋ Yaya Jammeh be jee, janniŋ ka naa jee, Jawara le be jee, biriŋ Jawara bota jee, Jawara maŋ sembe soto. Yaya Jammeh le be jee, a ka wo semboo taamandi. Yaya bota jee, Adama Barrow naata. Adama le be a semboo taamandi kaŋ. Adama ɲanta a loŋ na ko a be bo la jee, moo doo le be wo semboo taamandi kaŋ. Niŋ ite bota jee, wo semboo ka tu jee le. So niŋ i naata, janniŋ i be wo semboo cika la, ŋa a fo ali ye jaŋ ne. N ka Alkuraanoo le cika ŋa a dii i la ko, m bi naa n na semboo karafa la i la. Fo i be semboo taamandi la ko lafita a la ɲaameŋ, i ko haa, i ye Alkuraanoo kali, i ye a muta, i ye a kali, ko ali lafita miŋ na m be wo le ke la, saayiŋ ŋa semboo cika ŋa a dii i la, ŋa a karafa i la. Niŋ ite ye wo semboo taa, i ye a bee dundi ɲoo kono. Niŋ i bota jee m be account laa la le, muŋ ne na i ye ɲiŋ ke. Kaatu m maŋ ɲiŋ fo, i faŋo le sonta ɲiŋ na. So a be laariŋ teŋ ne, assalamu alaikum, ali baadiŋ Honorable Umar Boni Dabo, m be a fo la ali ye ko ali niŋ baara baake. Ŋa kafoo je, kafoo miŋ ye a loŋ ko musu kafoo le mu, kafoo loo. Musoolu doolu dunta jee be NPP, musoolu loota ko moo wo moo be NPP be kafoo kono, i be i la kodoo seyindi la. Niŋ i maŋ tara kafu kiliŋ. Moo taata fo moo 60 niŋ feŋ. Moolu minnu be NPP kono, a maŋ tambi moo luulu la, i be i la kodoo seyindi la, i ke niŋ i te tara noo kafu kiliŋ. Kaatu itolu mu UDP le ti. So i niŋ NPP nkoolu te tara noo kafu kiliŋ. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. NPP, hani moo kiliŋ niŋ a dunta ali la kafoo kono, posinoo le mu, a be a tiɲaa la. They are poison. Ɲiŋ bankoo jiibee be a poison kaŋ ɲaameŋ. Ɲiŋ bankoo jiibee be a tiɲaa kaŋ ɲaameŋ. Ɲiŋ bankoo jiibee ye a pollute ɲaameŋ. Ɲiŋ bankoo jiibee ye a nondi ɲaameŋ. A jeenaa nte, a faniyaa fo nte, a naafikiyaa nte, a naafulu suuɲaa nte, a tiɲaari nte, a bunaafayaa nte, a naafikiyaa nte, a tapaleyaa nte, a mooɲaa wali nte, a provocation nte. Kafoo wo kafu niŋ i ye i dundi jee, i be tara la meseyaa la jaŋ wo le ɲaama. I be a tiɲaa la le. Wo le na musoolu ye kafoo le ko NPP nkoolu, moo wo moo be kono i mu NPP ti. I naata join jee, i be i la kodoo seyindi la. Niŋ i ye i la kafu tiyo je, a ye kodoo muta a bulu, a ka taa be ɲiŋ moolu la kodoo dii ke la minnu ye a loŋ ko i join te kaŋ i be NPP le. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti naŋ. Musoolu pareeta le de. Musoolu pareeta ka bankoo faliŋ. Aduŋ a ɲanta ke la wo le ɲaama. NPP ye taa loo i faŋo ye. Ali kafoo le loo ali faŋo ye. Ntolu bi jaŋ ne de, n maŋ moo je miŋ ye a loŋ ko a bota NPP le, i ka kafoo le loo jaŋ, i dammaa le bi jee. Hani, i te kafoo loo la noo Gambia jaŋ, UDP nkoo maŋ siyaa a kono. Kafoo wo kafu be Gambia kono, UDP nkoolu siyaata a kono. Hani NPP la kafoo, UDP nkoolu siyaata jee. So, ali be UDP koŋ na ɲaadii, UDP ali fata wo le la. N ko, Adama le ka a be siira dookuwo ke. Ali fata UDP la. And then, kuma labaŋo, niŋ n ko Adama be bankoo la seŋo, bankoo la resources miŋ ye a loŋ ko a be bankoo diŋolu nafaa kaŋ, bankoo la department miŋ be bankoo diŋolu nafaa kaŋ, bankoo diŋolu employ. Niŋ n ko Adama be tiɲaa kaŋ na, a be a dii kaŋ luntaŋolu le la. M bee ŋa wo loŋ ne, wo maŋ maabo. Example o fele. I ye contractoo dii Senegal company la, Coastal Road. Niŋ i ye a jiibee dookuulaa kara kiliŋo 75 to 80% bee bota Senegal. N ka ɲiŋ saaroo miŋ fo ali ye, a ye a dii contract manoo miŋ na, a ye dookuulaa bee bota Senegal, Gambian te a koto dookuwo la, Gambianolu bee be siiriŋ. Jaa, fenke, a tondi le, Kalil Wake, a la contractoolu minnu bi jaŋ, Senegal le be faariŋ jee. N na contract jamaa bee be Kalil Wake le bulu, a bee be luntaŋolu le bulu. N na security be luntaŋolu le bulu. N na baa be luntaŋolu le bulu, Chinese olu. Ok, n na port fanaŋ, i ko i be kara kiliŋ dulaa doo le waafi la Kalil Wage yaa, ate ka 60% soto jee, Gambia government ka 40% soto jee. Wo fanaŋ be kuwo be taama kaŋ ne, pour ka dulaa waafi a yaa, a ye jee ke ports in this country. Kalil Wake ka 60% soto jee, Gambia ka 40% soto jee. So wo fanaŋ bee be taama kaŋ ne. Saayiŋ bankoo la feŋo bee be luntaŋolu le bulu. Bankoo ɲanta fo la passport la, Gambia government ɲanta fo la passport la. Ŋa a fo ali ye jaŋ ka le ko, moo kuŋ kiliŋ ka department, masiŋo saŋ noo, a ka company loo noo, moo kuŋ kiliŋ. Private company, private sector, moo kuŋ kiliŋ te a ka ke noo a ti. A ka partner dammaa le soto. Miŋ na Gambia te a ke la noo. I ka taa i ka moolu test. Niŋ i taata MRC test la, niŋ i leeta 6 o'clock, i ka a fo i ye le ko daŋ moolu faata le, ŋa moo taa stop le. Wo mu private sector le ti. Mansakundaa la lopitaanoolu maŋ wo soto noo. I ka moolu test, MRC test le, maŋ MR ɲaadii test. I ka moolu test, masiŋo miŋ i ka moolu test a la. Blood sample niŋ ɲiŋ feŋ doolu. Wo le ne ɲiŋ dindiŋo furee bondi jaŋ, ɲiŋ dindiŋo miŋ faata i ye a samba Senegal. I be a samba la Senegal pour muŋ? Gambia mansakundaa si masiŋo saŋ noo. Ite masiŋo saŋ na, moolu ka taa 5000 o joo clinic olu to, private clinic olu to, private hospital olu to. I ka 5000 or 6000 i ka i check. Janniŋ i be wo joo la jee, niŋ Gambia mansakundaa ye masiŋo saŋ, i ye a samba lopitaanoo to, fo tana la wo ti baŋ? I si masiŋo saŋ noo le, i balanta le ka a saŋ. Gambia mansakundaa ɲanta feŋ wo feŋ ke la, i balanta le ka a bee ke. Bankoo diŋolu be ŋayimoo kono, i be n na kodoo talaa la, i be a talaa la, a diyaata i ye ɲaameŋ, mantooroo kono. Kuraŋo be faa la, a be mala la. N maŋ kuraŋ kendoo faŋo, kuraŋ, you know, a correct electricity supply faŋo soto noo ɲiŋ bankoo kaŋ. A be faa la, a be mala la. Moolu la feŋolu be jani la. Jiyo be condemn la, jiyo te taa. Siloolu bee be tiɲaariŋ. Bajaati kendeyaa be kasaarariŋ, baluwo be koleyaariŋ. Gambia bee be toorariŋ, bee be mantooroo kono. Ali ka Adama Barrow le support. Wo kaŋ. Ɲiŋ ko maloo niŋ a jaakaroo warata baake. Gambia, m be ŋayiboo kono, m be mantooroo kono, n na naafuloo be kasaara la, taxpayers la kodoo be tiɲaa la, ali ka Adama Barrow support wo le la. No, ɲiŋ ko maloo niŋ a jaakaroo warata baake. Adama, a te atolu ɲaa soto la. N ko, ŋa muru naŋ politicienolu kaŋ, minnu ka i laata Adama Barrow kaŋ ne. Bii le i maŋ malu. Adama ye wolu malundi ɲaameŋ, a ye NPP malundi wo le ɲaama, a ye bankoo diŋolu malundi wo le ɲaama, a ye bankoo faŋo betray wo le ɲaama. Adama daajikoo le be wo ɲaama, a te bo la noo looriŋ wo kaŋ, wo le mu a la attitude ti. Moo la attitude miŋ ti, i buka a bondi noo wo kaŋ. Moo miŋ mu a la taarambuloo niŋ a la miiroo niŋ a daajikoo ti, i buka a bondi noo a kaŋ. Because wo le mu ate ti. Moo la miiroo, la taarambuloo niŋ a la daajikoo, wo le mu hadamadiŋo ti, wo le mu ate ti. So ite te taa wo buusi la noo a la. Patii miŋ ye i kuluu fo i ye meŋ te palaasoo dii la. I ye wo patii jamfaa noo fo i ye a ke jawoo ti. Ite be kori la ka jamaa le jamfaa. Wo le na Adama Barrow niŋ a la supportersolu jiibee. I ka feŋ wo feŋ fo Adama, a bee mu jamfaa kumoolu ti aniŋ tiɲaari kumoo, i buka dadaari kuma fo a ye. Kaari bayi, niŋ miŋ buka i support a bayi, niŋ miŋ maŋ i la agenda support a bayi, niŋ miŋ si miŋ tee ɲoo kaŋ a bayi, Adama Barrow be teŋ ne, Adama dunta jana, funta jana, Adama niŋ i maŋ ɲiŋ ke, niŋ i maŋ i semboo laa jee, i ka Adama lead teŋ ne, because Adama faŋo daajikoo be wo le ɲaama, wo le mu a la miiroo ti. Mansakundaa fanaŋ be taa kaŋ wo tiɲaaroo le kaŋ. Biriŋ mansakundaa sonta, Moolu i sonta Janneh commission loo, moolu ye tiiɲaaroo laa kenema. I sonta noo i niŋ wolu be dookuwo la, i ka i joo. Moolu ye faaroo laa kenema. I sonta noo i niŋ wolu be dookuwo la, i ka i joo. Wo le mu mansakundaa siifaa ɲaadii ti bankoo kaŋ. Wo le mu mansakundaa kuruŋo ti miŋ ka moo faalaa niŋ suuɲaaroo niŋ tapaleyaa sembentuyaa bankoo kaŋ. They are advocating, you know, tribalism, killing, corruption in this country. I be wo le advocate ke, i be wo le sembentuyaa ke, i be wo le kooma. Niŋ ite niŋ wo tiiɲaaroo niŋ suuɲaaroo niŋ moo faa niŋ moo buutee niŋ tribalism taata Adama la mansakundaa kaŋ, i ka i muta le, i ye i welcome, i ye i sindi kuu. I buka Demba Sabally je. I ye a welcome baake. Demba Sabally saayiŋ NPP be wo le bulu. Aduŋ Demba Sabally la taree moolu ye NPP loo. Bari bii Demba Sabally be NPP le bulu. NPP be Demba Sabally le bulu. Muŋ ne mu, kaatu a be sii fataŋ fansoo niŋ sii keloo dammaa le la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le naa Adama ye a soto noo, a ye a accommodate noo, a ye a welcome noo, a compromise noo a la with that situation la. Because Demba Sabally daajikoo be Adama be wo le ɲaama. So i bee laata ɲoo kaŋ ka bankoo tiiɲaa, ka sii fataŋ fansoo sembentuyaa. Moo wo moo ti niŋ i laata Adama kaŋ, a ka i welcome le. A ka i taa noo le. Bari moo wo moo maŋ ke wo ti, niŋ i ye a saatee ite la bana jee, Adama be i bayi la noo kaŋ. So Demba Sabally niŋ Sidi Njie wolu be wo le kono. Wolu le sonta ɲiŋ na ka tara ɲiŋ tiiɲaaroo kono. So Adama ye i accept noo le because Adama baroo be wo le ɲaama. So ɲiŋ ne mu bankoo la taarambuloo ti, bankoo be kasaara kaŋ teŋ ne. N na bii yaamaroo be daŋ na jaŋ ne. Ŋa kafoo je, kafoo je, kafoo. Moolu be pareeriŋ ne saayiŋ de. Niŋ ali ye a jiibee Rambo Jatta. Rambo Jatta, a jikilateeta, a disappointta, a suulata miŋ na Adama Barrow bulu, a maŋ a soto. Ate niŋ miŋ be kuu kiliŋ, Fabakary Tombong Jatta ye wo appoint le. Rambo Jatta, niŋ i ye a je n ko ali ye a disappointta, niŋ a ye palaasoo soto ko Fabakary Tombong Jatta ye palaasoo soto ɲaameŋ, Rambo te funti la ka a fo Gambia diŋolu ye ko, ali ŋa funti nuŋ ŋa taa demonstration la Bob Keita la kiitii dulaa. Rambo kana bankoo diŋolu neenee. Rambo ye a daa, hani ate maŋ wo fo moolu ye, ate la haaju te wo to. Rambo lafita miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, ka a je ko Adama Barrow la maraloo ye disorganize. A ye mammaŋo dundi Adama la mansakundaa kono. A ye a funti ka a tandi Adama la ko, i buka a je ko banku diŋolu ye funti, i funtita le, i mammanta. Wo to Rambo semboo be nte le la hani saayiŋ. Rambo be wo le tandi kaŋ Adama Barrow la, puru Adama si Rambo Jatta consider. So niŋ Rambo Jatta funtita ka a fo moolu ye ko, n maŋ a ke politique kamma, n maŋ a ke feŋ kamma. Feŋ wo feŋ in this world is all about politics. Politikoo fannaa siyaata le. Politikoo ka duŋ dulaa bee le to. House politics bi jee le, compound politics bi jee, club politics bi jee, karampalaasi politics bi jee. Bari politikoo miŋ fanaŋ ye a loŋ ko a ka bankoo londaa moo fula siŋo la, political partiesolu ka loo wo le kaŋ, wolu be wo le ke kaŋ. Wo le mu political partiesolu ka loo miŋ kaŋ bankoo kaŋ, wolu ka wo politikoo miŋ ke, wo le mu bankoo la politikoo ti, wo le ka bankoo londi kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be bankoo diŋolu nafaa la. Moolu ka wo le fali, itolu ka a muta ko wo dammaa le mu politikoo ti. No, politikoo be dulaa bee le to, daa wo daa politikoo bi jee le. Jaamewolu kono, misiroolu kono, diinoo kono, karampalaasolu to, communitiesolu to, politikoo be dulaa bee le to. So, wo to Rambo, niŋ i ka a fo ko i be ɲiŋ miŋ fo kaŋ politique, ite la ɲiŋ ne faŋo mu politikoo ti miŋ jawuyaata politikoo bee ti. Wo le mu banku diŋolu, ali funti ŋa taa demonstration o ke nuŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko ite be wo mansa le support kaŋ. I ko bankoo diŋolu ŋa demonstration o ke jee. Kuu wo kuu si funti wo demonstration o kono le, Rambo Jatta. I be Adama Barrow la mansakundaa kele kaŋ, technically i be a jiijindi kaŋ, i be a attack kaŋ, i buka a je bii miŋ be keta jee. Tear gas o miŋ fayita. To crash between the parliamentary and the Gambians and the citizens. Ɲiŋ kiitii dulaa, Rambo Jatta la contribution o bi jee le. Ɲiŋ clash miŋ keta between the parliamentary and the Gambians, youths olu, Rambo Jatta la contribution o bi jee le. Wo to niŋ wo lita Adama Barrow la mansakundaa la tiiɲaa la, walla a sunta Adama la maraloo la tiiɲaa la, Rambo Jatta daa be wo kono le. So Rambo te politikoo bondi la wo kono. This is all about politics. Ɲiŋ be politikoo miŋ ye a loŋ ko dirty politics le mu, Rambo be a ke kaŋ puru Adama Barrow ye a consider, ka a je ko Rambo fele ŋa ɲaa kaasa la, bari ate le semboo loota Fabakary Tombong Jatta ti. Ate le semboo loota Sidi Njie ti. I buka a je ko moolu ŋa funti, wolu funtita. Bari Rambo ye a loŋ ne ko, hani niŋ a maŋ a fo moolu ŋa funti, moolu be funti la le. Moolu maŋ suula Rambo la ɲiŋ dulaa faŋo to. Bari Rambo be a faŋo tandi kaŋ Adama Barrow la le. Ko moolu ye ali funti, funtita. So Adama si a consider puru a ye sila a la, a ye a appoint. Rambo be wo le ɲini kaŋ. So Adama Barrow, i si ɲiŋ loŋ ko, Rambo Jatta maŋ suula i la. Rambo maŋ lafi i la mansakundaa la puru a ye stable. Rambo maŋ suula wo la. I la mansakundaa ye duloo taa, a ye jakasi. Rambo be wo le noo kaŋ. Ɲaadi, i maŋ Rambo palaasi dii a la, i maŋ feŋ ke a ye, i buka a je a be palaasi ɲinoo la, a maŋ a soto, saayiŋ a lafita i la mansakundaa dundi la ɲoo to. I buka a je a problème o dii i la mansakundaa la. Ɲiŋ tear gas o miŋ fayita bii, ɲiŋ be tara la records le. Bankoo diŋolu be a safee la, i ye a safee in records. A ye tara keep-riŋ moolu le bulu. Ɲiŋ fanaŋ luŋ be sii la, a be seyiŋ kaŋ na le. So Rambo Jatta, i daa be ɲiŋ fitinoo kono le. Miŋ keta bii polisolu niŋ paaraalu niŋ Gambia diŋolu teema. I daa be jee le. I fele be Gambia la mansakundaa, miŋ ye a loŋ ko i be a support kaŋ, i ye a la mansakundaa dundi problème o kono. Wo le mu Adama Barrow ti. So atolu maŋ lafi Adama la ramboo jaata. Atolu maŋ Adama Barrow kanu. Atolu be palaasoolu noo kaŋ Adama bulu. Atolu be kodoolu noo kaŋ Adama bulu. Atolu be bankoo la naamoo la tiiɲaa kaŋ Adama bulu. Wo le naata naafikiyaa baa dundi Adama Barrow niŋ moolu teema. Saayiŋ ite maŋ succeed ko bankoo diŋo le funti ka demonstration ke. I daa bondi jee, kuu te wo to. Naafikiyaa bula. Adama Barrow, i si a loŋ ko ramboo maŋ i kanu bii, a maŋ i kanu sooma. Ramboo be i la mansakundaa la tiiɲaa le noo kaŋ, ramboo be i la mansayaa la tiiɲaa le noo kaŋ. Niŋ wo nte ramboo te a fo moolu ye ali funti ka taa demonstration la. Niŋ a tara duŋ ka ite Adama Barrow kanu le. Fabakary Tombong Jatta be a ke la le, a te a ke la. Sidi Njie be a ke la, a te a ke la. Aniŋ wolu bee be kuu kiliŋ. Itolu diyaamu kawo moyi la. Kaatu wolu ye palaasoo soto le. So a be teŋ ne ramboo, i be tiiɲaaroo le ke kaŋ, miŋ danna tambita Adama Barrow la karoo la. Bari bankoo diŋolu, hani i maŋ a fo ntolu, ntolu maŋ suulee ite la. Ntolu la makatoo m be a bayi la le. M be n na right fight la noo le. Adama be tiiɲaaroo niŋ kasaaroo miŋ na, atolu ye a dundi jee. Ali ye a dundi jee interest miŋ kaŋ, ite maŋ wo le soto, ne ka a fo bankoo diŋolu ŋa funti nuŋ. So ramboo, i daa biti. I biti. Adama la haajuu te atolu kaŋ. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne, moo maŋ fisiriwalleyaa, moo maŋ konnanteyaa, moo maŋ jawuyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko ite la ɲiŋ daajikoo bee be tambi la Adama Barrow la. Hani, biriŋ Adama ye bankoo jamfaa noo 3 years la, a ye political party miŋ a bota a kono, a ye jamfaa fo a ye wo koŋ, fo a ye political party ke jawoo ti, fo a ka bula la ka i neŋ. Bii diyaamu te a bulu fo ka wo political party faa. Adama maŋ kori ka moo jamfaa, a maŋ kori ka i bo moo to, a maŋ kori ka moo kick off. I buka ali bee baa bala. Ali laata Adama kaŋ palaasoo la, ali te palaasoo soto la. Ali nene kodoo miŋ na, ali maŋ a soto a bulu. Ali ka faata, ali ka taa party doo le, coalition le form pour ka Adama Barrow against. Atolu maŋ Adama Barrow la, hani ali ka a décider le kaŋ. A maŋ lafi le ka i je. A te i je la. Adama niŋ NPP nkoolu le faŋo maŋ meeting. A la political party. A niŋ cabinet le be ka discussion soto. Kuu la miŋ ye a loŋ ko bankoo la way forward le be jee. Saka atolu. Adama niŋ cabinet ɲanta meeting na le, ɲiŋ bankoo be problème miŋ kono, a be koleyaa miŋ kono, a be hardship miŋ kono. Adama ɲanta every week meeting wo le soto la with the cabinet, ɲiŋ bankoo la way forward. Ɲiŋ bankoo be taa ɲaato ɲaadii le. Department wolu be faliŋ na ɲaadii le. Every day meeting wo le be bankoo kaŋ, every day meeting wo. Adama Barrow niŋ a la cabinet. Kaatu bankoo la dulaa bee le tiɲaata. So ka wo regulate, wo te ke la noo kari niŋ kari meeting wo la. Wo te ke la luŋ wo luŋ meeting wo la. Bari ali ka Adama Barrow je meeting na le. Ali ka a niŋ cabinet je discussion na le. Adama ka funti le, a ye diyaamu, a ye seyi. Adama ye ɲiŋ five star hotel miŋ faŋo, a ka a ye beroo le laa. Saayiŋ Adama be taa sila ɲaa ka saata feŋ ke la koteke. Adama faŋo fee a ye dookuu baa le ke. Adama faŋo fee a be ɲiŋ dookuwo miŋ kaŋ, a ko ɲiŋ dookuwo maŋ ɲoŋo soto. Wo le naa ko ate be dookuu baa le la bankoo kaŋ. So Adama be taa sila saa buloo la ɲoo kaŋ. Komi Gambianolu saayiŋ, Adama Barrow be dookuwo la. So wo wuroo miŋ keta jee, hiinoo Adama Barrow, kayiroo Adama Barrow, Adama development, Adama niŋ wo le be taa sila. Because Adama la miiroo be wo le ɲaama. A niŋ wo le be taa sila ɲaa kaasi. Komi saayiŋ, komi m be dookuwo la, fata, a ye jina kuwo bee la. Bari saayiŋ, m be miŋ kumboo kaŋ, hani saayiŋ feŋ maŋ faliŋ wo to. Wo le mu baluwo ti, n niŋ ali bee le be wo kono. Baluwo la koleyaa. Ali a jiibee doroŋ. Kuu jamaa le be tiɲaa kaŋ naŋ, komi ŋa miŋ fo ali ye. Auditor le kisikisiroo ke kuu jamaa la. Adama Barrow ye a ɲaa kaasi wo kisikisiroo bee la le. Niŋ Adama ka bankoo la siloo la dookuubaliyaa fo ntolu ye, Adama ka jele ntolu la le. Adama Barrow be jele kaŋ bankoo diŋolu la le. Adama ye n ke jele feŋolu ti. Because miŋ mu problème ti, miŋ ka bankoo dookuu wo le mu naafuloo ti. Wo naafuloo ɲanta regulate la ɲaamiŋ, a ɲanta stable la ɲaamiŋ, a ɲanta a la sustainability of our taxpayers' money. Aniŋ the development in this country, wo ɲanta conduct la ɲaamiŋ through that money la, wo kodoo la. Wo maŋ tara ke kaŋ. Adama maŋ tara wo conduct kaŋ. A maŋ tara follow up kaŋ wo la saka a si a conduct. Ok, saayiŋ, Adama duŋ ne ɲanta bankoo supasii la. Bankoo la daa wo daa Adama la miiroo ɲanta taa la bee le to. Hey, Adama ɲanta bankoo follow up ke la bankoo la dulaa bee le to. Daa wo daa Adama ye a ɲaa ke jee, a ye taa jee, a ye jee jiibee. Deŋ be ɲaadii le, a ka taa le fo a be ka taa. Wo to a ɲanta taa la le wo to, a maŋ ɲaŋ na taabaliyaa. Niŋ a maŋ tara taa kaŋ, miŋ na a maŋ tara taa kaŋ, a ye wo minister bayi. A ye moo kendoo ke jee. Bari Adama faŋo le ka entertainment o ke. Janniŋ Adama be bula la ɲiŋ bee noo kaŋ, naafuloo miŋ foloo be tiɲaa kaŋ, Adama ɲanta wo naafuloo regulate la foloo. Bari a ye a ɲaa kaasi wo le la. Wo to niŋ Adama ye a ɲaa kaasi bankoo la naafuloo la regulation o la, saayiŋ Adama ka miŋ ne kaŋ faasi la dookuwo la tardee la. Naafuloo ka daameŋ dookuu. Wo naafuloo be tiɲaa ke, ko la niŋ ɲaa ko de ke ɲaa kaasi. So ɲiŋ bankoo be taa kaŋ teŋ ne, ɲiŋ bankoo nene te topatoo la a ye beteyaa, a be tiɲaa kaŋ ne. Bacili. Bacili, ali la kuwo balafaa warata baake. I ye a loŋ Bacili, ŋa ɲiŋ fo ali ye janniŋ ko, ali ali hakkiloo tu Adama Barrow to, ali be maloo soto la jee le. I be ka a je Adama maŋ lafi a ye ite je. Bari biriŋ coalition o, ali ko Adama ye ŋa coalition o ke. Adama ka suula ali la le pour a niŋ ali ye ɲoo je, ate le faŋ ka suula atolu la. Bacili, political leaders olu, ɲiŋ political party minnu loota i ka i kala Adama le kaŋ. Adama le faŋ ka suula i ye ɲoo je ɲoo la pour a ye sii a niŋ i ye kacaa. Wo mu Adama Barrow la interest le ti. Saayiŋ Adama la interest maŋ tara atolu kaŋ Bacili. Adama le maŋ lafi ka ali je. Niŋ daameŋ Adama lafita ka ali je Bacili, a be a fo la a la odili ye le ko m be suulariŋ Bacili la pour ka a je. I be a je la tilibula baa kiliŋ, hani i wulita i ye a la saayiŋ, i maŋ sara Adama Barrow, i taata loo State House bundaa to, i ka a fo Adama Barrow ye Bacili le be suulariŋ a la. Adama ɲanta a fo la ali a bula a ye naa. Bari Adama le maŋ suula ka atolu je. I ye a loŋ, Fatoumata Jawara, atolu jaaboo faŋo maŋ nafaa soto. Baawo ite karte fawo le ka moolu ke faatee la le. Adama ka a ke tomboŋ ne ka bankoo diŋolu ɲaa wo le ka palaasoo dii i la député buŋo to. De, ɲinnu ye i la safeeroo le ke regarding to port la issue. Ko auditoo le kisikisiroo le ke ko naafuloo le kasaarata jee. Port faŋo sonta ko naafuloo le kasaarata jee. Bankoo diŋolu ye i la banku diŋ kendeyaa bondi. I ye i la ɲantoo taamandi. Ko constitution ye a landi ɲaameŋ, ka safeeroo ke député buŋo to pour député buŋo le ye ɲinnu kumandi. I si consideration o ke ɲiŋ naafuloo la kuwo to miŋ kasaarata port, because port faŋo sonta le fo ka baŋ. Saayiŋ ite ka wo le ɲininkaa muŋ evidence le la? Ite Fatoumata Jawara, i ka muŋ evidence le ɲininkaa wo to? Fatoumata Jawara, niŋ ali maŋ kuwo loŋ, ali kana duŋ a kono. Because ite maŋ feŋ ne loŋ, i te feŋ fanaŋ loŋ na noo. Wo le ne ite be député buŋo to suluu saajiimaayaa la aniŋ niiniyaa. Ite mu saadoo le ti in the National Assembly. Ite ka kidi kuwo le kaŋ ne pour i si a fo ko Fatoumata Jawara le diyaamuta, ate le ye ɲiŋ fo, NPP nkoolu be wo le fo la. Bari ite ka i faŋo le disgrace. Because kayitoo le be laariŋ i ɲaa koto. Kayitoo miŋ be laariŋ i ɲaa koto, wo documents o ɲiŋ, information o be wo le bala. I be wo le jiibee la, i ye a karaŋ. Miŋ ne be safeeriŋ ɲiŋ kono. Safeeroo miŋ be ɲiŋ kono, message o miŋ be jee, a ye miŋ ne fo. Wo koolaa i naa ɲininkaaroo ke. Maybe niŋ i be i ɲininkaa la, fo i si a fo a ye ko, ok, information o fele, ali naata a samba naŋ pour député buŋo si wuli i si kisikisiroo ɲiŋ kuwo la. Ali ye wo le fo jee. Baawo, ali la safeeroo kono miŋ be jee wo le ti ko, naafuloo le tiɲaata port. Ali ko ŋa wo bula wo naafuloo kaŋ, ka a je ko kisikisiroo miŋ keta, a ye loo ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be taama la. Saayiŋ, fo alitolu sonta le ko naafuloo le tiɲaata jee baŋ? I si a fo i ye hani sonta le, because port faŋo sonta le ko naafuloo tiɲaata jee le. Bari ali la evidence le? No, i be evidence o bo la miŋ? I be ɲininkaa la evidence pour muŋ? Bari i ko, i la korosiroo fanaŋ be daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i maŋ kayiti je ite kote ite be miŋ karaŋ na, pour i ye a loŋ miŋ be information o kono, because ite be ka kayiti karaŋ. Ite ka i lamoyi moolu la diyaamoo la, i ye kidi rek i ye ɲininkaaroo ke, walla i ye kidi kumoo ke, i ye jaabiroo ke, walla i ye kuwo ɲapinkaŋ ke, komi moo miŋ be kamfaariŋ moolu kamma. Atolu moolu la bankoo la naamoo be tiɲaa la. Moolu be bankoo la naamoo noo kaŋ pour a ye stable. Pour the sustainability of our taxpayers' money. Moolu ka tara wo le noo kaŋ. Fatoumata Jawara, atolu ka tara moolu bayindi kaŋ, ka tara kamfaariŋ moolu kamma. Kuu la miŋ maŋ nafaa soto. Ali ka Adama Barrow le faasaa. Adama Barrow faasaa maŋ nafaa soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntolu maŋ Adama ke jee pour ŋa Adama faasaa. Ŋa Adama ke jee le pour a ye bankoo faasaa, pour a ye bankoo la naamoo taa, a ye a dookuu ko bankoo diŋolu lafita a la ɲaameŋ. Niŋ wo be tiɲaa kaŋ, bo noo kaŋ, miŋ ne mu Fatoumata Jawara la tekki wo to. Ɲiŋ mu maluu baa le ti, waati wo waati Fatoumata Jawara député buŋo to, niŋ ite kidita i ka i stop, niŋ ite kidita i ka i stop. Ite i faŋo jiibee la baŋ? Ite kayitoo le jiibee la miŋ landi i koto baŋ? Ŋa a miira ɲiŋ ne ɲanta ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta loo la a kaŋ. Bari fo ali ye tu maloo kono, fo ali ye tu dooyaa kono, fo ali ye tu kuu kono miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu be jee le la atolu la waati wo waati. Anduŋ ɲiŋ bee is in record. A bee ka tara safeeriŋ, a be laariŋ. Niŋ ali ye a jiibee, Adama ɲanta a faŋo jiibee la ka a faŋo check. Adama Barrow la funti wo funti, a loŋ ko a be feŋ ne ke la miŋ ye a loŋ ko a be a la mitiŋo ɲiŋ walla a be a la gathering ɲiŋ taa la, a be a disgrace la, a be a malundi la, walla a be kuu ke la jee miŋ be ke la jutundaa kuwo ti. Jamaa le ka Adama Barrow la luwo organize a ye? Who are the organizers? Jamaa le ka Adama la kuwo organize janniŋ Adama be futa la luwo ɲiŋ to? Jamaa le mu front line ti, jamaa le mu Adama la, you know, front team o ti miŋ ye a loŋ ko a ka luwo ɲiŋ bee organize, a ka programme o bee dadaa ka a level janniŋ Adama Barrow be futa la? Who are these people? Adama maŋ wo faŋo soto because Adama la mansakundaa maŋ organize. Adama ka funti a faŋo ye furu, furu, fara, furu, furu, fara, furu, fara. Because muŋ ne mu, Adama buka moo ɲininkaa. Adama niŋ moo buka kacaa, Adama ka funti wo le ɲaama. Ali a jiibee Adama Barrow, i be ɲiŋ president o miŋ dii kaŋ a la, walla i be ɲiŋ miŋ handing over ke kaŋ a la, pour a ye ɲiŋ dulaa taa ka a open, walla ka first beroo jaa. Ali a jiibee ka ɲoo londi ɲaameŋ. Loo jana, funti jana, doo ye loo jana, i be ka ɲoo kuntuŋ kuntundi, moo maŋ a loŋ i be a start la ɲaameŋ, i maŋ a loŋ i be a end na ɲaameŋ. Fo Adama faŋo wulita a naata loo, i ye moo kuntundiŋ kuntundi a ɲaato, i ye a kuntundiŋ kuntundi a ɲaato, i ye a dii a la, i ye a muta a bulu, i ye a murundi. Ɲiŋ mu maluu baa le ti, it's a disgrace to the nation. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu le ye a ke jee. I maŋ i taarambuloo loŋ, i maŋ i kekuwo loŋ. I maŋ a loŋ i be feŋolu organize la ɲaadii le. I maŋ a loŋ i be president, i be a present la ɲaadii le. I maŋ a loŋ i be presentation o ke la ɲaadii in front of the president. I maŋ a loŋ president be presentation o ke la ɲaadii le. President faŋo maŋ a faŋo organize noo, a maŋ a loŋ a be presentation o ke la ɲaadii le. A maŋ a loŋ a be kuwolu ke la ɲaadii le before the crowd. Ate maŋ a loŋ a be muŋ speech le dii la, because niŋ i ye a jiibee Adama buka a loŋ a ka muŋ speech le faŋo dii. Adama ka minnu fo aniŋ miŋ be keriŋ i buka kiliŋ. Adama niŋ a be ɲiŋ kono bii, niŋ a be wo kono, niŋ i ye a ɲininkaa a ka kuma doo le fo. So Adama la luwolu faŋo buka organize. Ɲiŋ mu maluu baa le ti bankoo diŋolu ye. Fo Adama ɲanta wo fanaŋ jiibee la le. Muŋ ne na Ala ka nte malundi waati wo waati, niŋ n funtita bankoo diŋolu ɲaatiliŋo la? Because Ala le maŋ lafi i la wo palaasoo to. I ye a loŋ Ala buka lafi moo la palaasoo to, bari i ka tara jee. Because Ala te jii la a ye i bondi jee, a te i forcé la a ye i bondi jee. Komi Ala maŋ lafi ŋa doloo miŋ, bari n ka doloo miŋ. Anduŋ a te jii la fo i kana doloo miŋ. So niŋ Ala maŋ lafi i la palaasoo to, Ala buka lafi moo la palaasoo to miŋ ye a loŋ ko i be palaasoo samba kandiŋ buloo miŋ na, wo maŋ ke a sambara buloo ti. Wo maŋ ke the ethic of that office ti. Adama be ofisoo kaŋ samba kaŋ ne ma, aniŋ ofisoo la dookuu buloo maŋ kiliŋ. Corruptionoo niŋ tilimbelaa niŋ jenkoo le be faariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Injustice dammaa le be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ wo le naŋ ŋa Yaya Jammeh bondi, Adama faŋo sonta ko wo le naŋ ŋa a bondi, Adama naata loo wo kaŋ ka tambi Yaya Jammeh la maraloo la. So Ala maŋ lafi wo mara siifaa la, wo le naŋ a ye Firawuna wolu bondi, wo le naŋ a ye Namrudu wolu bondi, wo le naŋ a ye Abu Jahal wolu bondi. So niŋ n ko Ala maŋ lafi Adama la maraloo la, moolu ka naa a je ko Adama be palaasoo to, niŋ Ala maŋ lafi a la, a be a bo la jee le. Hani, Ala maŋ lafi ŋa doloo miŋ, Ala maŋ lafi ŋa jeenoo ke, Ala maŋ lafi ŋa faniyaa fo, Ala maŋ lafi ŋa ke naafikoo ti. Bari m be naafikiyaa bee la, anduŋ Ala maŋ lafi a la. Bari saayiŋ i be a kaŋ. Fo niŋ i be a kaŋ, Ala ka a fo i ye le hani. Niŋ i taata jeenoo la, i ka moo le je, billaahi, moo feŋo jusu daamiŋ be a la, a te moo la. Sako Gambiyanoo, Gambiyanoo le ka tara baadee dulaa, a niŋ musoo be communication la, bo baadee dulaa ye taxi luwaasi, ye taa jeenoo la. Aduŋ Ala maŋ lafi a la. Saayiŋ ite bota kawandoo bee danta de, moo loŋ baadee kotoo ti. I ka bo baadee kotoo, i ka tara telefonoo la baadee koo fo to, i ka a fo a ye n kanaa le, m be baadee dulaa le. Niŋ i bota jee, i bula motoo kono, i niŋ musoo ye taa jeenoo la. Duusaanoo wolu bee be wolu le kono. Sirifo Sonko wolu ka taa. NPP la moolu bee be wolu le kono. Saŋo niŋ Alkuraana karaŋo niŋ ka sali, wo maŋ a tinna i maŋ loo jeenoo kaŋ. So, anduŋ Ala maŋ lafi a la. So, niŋ n ko Ala maŋ lafi Adama la, a maŋ lafi a in a sense that ko, a be looriŋ miŋ kaŋ, wo maŋ ke maraloo la taaraŋ buloo ti. Ala maŋ lafi wo la, Ala ye maraloo landi Alkuraanoo kono, a ɲanta taa la ɲaameŋ. Subhanahu wa ta'ala. So, niŋ Ala ye Adama maŋ taa noo la, Ala maŋ lafi a la. So, bari ntolu miŋ ŋa a ke, ntolu le ɲanta a bo la jee. Ntolu le la responsibility mu pour ka a bondi jee. Ko, a ye Firawuna dii Musa ma ntolu la ɲaameŋ, a ye Musa urge pour a ye Firawuna bondi jee. A naata a buloo laa jee, a ye a maakoyi. Ntolu le be wuli la ŋa Adama bondi, Adama ye a maakoyi ŋa succeed. A ka ke wo le ɲaama. Rasul, Ala ye a urge le pour, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye a urge le pour a ye Abu Jahal wolu bondi jee. A wulita a ye kelendi, a ye bondi jee, Ala naata laa a kaŋ, a naata batuloo ɲiŋ win, a ye misilime mansakundaa londi. Misilime mansakundaa miŋ be looriŋ, a maŋ ke ko a marata misilimoolu dammaa la. A marata kiristanoolu la, a marata kaafiroolu la, a marata jalambatulaalu la. Wo le la Kiilaa ka a fo i ye ko, hani ali maŋ ke misilimoo ti, ŋa laa n ɲoo kaŋ ŋa luwaa londi, luwaa miŋ ye a loŋ ko m be n na bankoo defend na la le. Ŋa naamoo joo ŋa bankoo dookuu. Kiilaa le ye ɲiŋ fo, you know, Alyahuudoolu ye. Anduŋ i maŋ ke misilimoo ti. So, Adama, niŋ n ko Ala maŋ lafi a la, a maŋ lafi a in a sense that ko, a be looriŋ miŋ kaŋ, wo maŋ ke Ala la yaamaroo ti, Ala la taaraŋ buloo ti. A ye yaamaroo miŋ dii pour maraloo, Adama maŋ tara looriŋ wo kaŋ. So, woto Adama Barrow ɲanta a faŋo jiibee la wo le to ko, muŋ ne la waati wo waati n funtita bankoo ɲaatiliŋo la n ka malu? Muŋ ne la n ka kuma fo miŋ maŋ ɲaŋ na ka miŋ fo? Muŋ ne la nte ka kumoolu fo miŋ ka moolu jutundi n na? Muŋ ne la n be kumoolu fo la miŋ niŋ luwaa maŋ taa? Muŋ ne la n be loo la kuu kaŋ miŋ niŋ luwaa maŋ taa? Woto miŋ ye a je n ka wo ke, n na maraloo miŋ be a la, tiliŋo niŋ jenkoo dammaa le be jee, n maŋ tara looriŋ kuu kaŋ miŋ ɲanta bankoo diŋolu nafaa la. So Adama Barrow be wo le ɲaama ɲiŋ bankoo kaŋ. N si hakkiloo tundi baake. N be miŋ fo kaŋ wo le mu bankoo la resources be duŋ kaŋ daa wo daa, walla bankoo la departmentolu minnu ye a loŋ ko i ye masiŋolu soto, i ka dookuwo ke bankoo kaŋ, i ka feŋ ne produce, i la productiono ɲiŋ is very quality. Ok, anduŋ i be bankoo maakoyi kaŋ ne. So, saayiŋ i be bankoo maakoyi kaŋ naafuloo kuwo to, i be bankoo diŋolu maakoyi kaŋ employment to, Adama be ɲiŋ dulaa le taa kaŋ ka a dii luntaŋolu la. Bankoo diŋolu sooloŋolu be taama kaŋ bankoo kaŋ, saaroo fanaŋ be wo le kono saayiŋ. Saayiŋ dulaalu be damage le saayiŋ, i ka naa saaroo le. I ka naa saaroo le. Niŋ ali ye a jiibee Maimuna Ceesay. Maimuna Ceesay taata Badibu le ka taa bula Badibunkoolu la kee neŋ. A maŋ i neŋ feŋ kamma fo Adama Barrow la kuwo. A maŋ Mandinkoolu dooyaa Badibu feŋ kamma fo Adama Barrow kuwo, Maimuna Ceesay. Bari Maimuna Ceesay, ite ye muŋ ne sii Badibu, walla ite ye muŋ ne dookuu Badibu, walla ite be muŋ ne fo la noo miŋ ye a loŋ ko i ye a ke Badibunkoolu ye, miŋ be a tinna Badibunkoolu be i lamoyi la ite Maimuna Ceesay la? Because Maimuna Ceesay, niŋ i ye a je i taata Badibu neŋ, niŋ i ye a je i taata Mandinkoolu neŋ Badibu, i ko Badibunkoolu maŋ bula atolu le noo kaŋ, a maŋ ke Adama Barrow ti de. Adama Barrow maŋ bo Badibu de. Atolu le ko Adama ye Badibunkoolu be karte fayi le. Atolu le ko Adama ye Badibunkoolu le be kooma. Atolu le ko Adama ye Badibu bee be kooma le. Saayiŋ niŋ karte fayita, ite ko Badibunkoolu maŋ karte fayi Adama ye. Saayiŋ Adama winta Badibu ɲaadii le? Maimuna Ceesay, Adama winta Badibu ɲaadii le presidential election o? Adama winta Badibu ɲaadii le? Saayiŋ i fele president election o taa i ye a soosoo, i ye a contradict ɲaadii? I ko Badibunkoolu maŋ karte fayi Adama Barrow. Woto Badibunkoolu maŋ karte fayi Adama ye député karte fayoo, woto i maŋ a fayi president karte fayoo fanaŋ. Moo miŋ ye i bali karte la député karte fayoo, woto wo maŋ karte fayi president karte fayoo. Woto Maimuna Ceesay, Badibunkoolu minnu ye a loŋ ko i ye Adama bali karte la, wolu le feseyaata ite ti, wolu le mu moo ti miŋ kendeyaata ite ti, wolu le fesemanteyaata ite ti, wolu le daŋ hakkiloo niŋ londoo la, anduŋ wolu maŋ ke naafiki ti, i maŋ ke wulu ti, anduŋ i buka naafikiyaa niŋ seetaanoo la baaroo, i buka bula wo noo kaŋ, Badibunkoolu ye a loŋ ne i ka miŋ ke. Maimuna Ceesay, Badibu fo ite le ka i daaɲiniŋ baŋ? Ite le ka Badibunkoolu depansoo dii i la? Ite le ka maanoo see i ye? Ite le ka i la kuraŋ biloo joo baŋ? Ite le ka i la jii biloo joo? Maimuna Siise, i buka Badibu daa ɲiniŋ, i buka jii dii i la, i buka kuraŋ dii i la, i buka sila dii i la. Badibunkoolu le ka Adama Barrow nafaa. I Badibu ka i la naamoo le joo. Puru naamoo ɲiŋ ɲanta ka bankoo le dookuu. Niŋ Badibu ye a je dookuu te bankoo kaŋ, itolu la baluwo be koleyaariŋ. Adama maŋ a ɲaa tiliŋ baluwo la ka a jindi. Adama maŋ a ɲaa tiliŋ kuraŋo la a ye a topatoo. Adama maŋ a ɲaa tiliŋ jio la ka a topatoo. Badibu be kurantaŋyaa niŋ jintaŋyaa niŋ konkoo niŋ mindoo kono, ko Gambiyanoolu bee be a kono ɲaameŋ. De, Adama Barrow, Badibunkoolu maŋ Adama Barrow taa ye a ke jee, walla Gambiyanoolu maŋ Adama ke jee puru ka Adama support. Hani, m maŋ a ke jee puru ka a support de. Ŋa Adama ke jee le puru a ye n na bankoo dookuu. Adama la bankoo dookuwo le be a tinna m be lafi la Adama la, ka a je ko ka a muta ka a tundi ɲiŋ siiraŋ kaŋ. Bari Adama maŋ tara feŋ na, a be moolu niyo kuyandi kaŋ. A be moolu ɲaawali kaŋ, a be provoke kaŋ. A ye bankoo la palaasoo ke a taa ti. Maimuna Siise, nte ko Badibunkoolu ye Adama Barrow support diyaa kuyaa, because atolu maluta le. Badibu ye Adama bali kartee la. Atolu ko la atolu malu. Ali lafita niŋ Adama winta Badibu, ali ye ali faŋ ke Adama ye moo ɲontaŋo ti. Ko ntolu le ŋa a tinna Adama Barrow winta Badibu. A tara atolu maŋ feŋ ke Badibunkoolu ye. Atolu mu Badibu la fenkoolu le ti, atolu dii le. Kiidoo juutoo samatoolu le ti. Wo le na Badibu, ali maŋ kartee soto jee. Saayiŋ ali lafita tayituloo miŋ na ali faŋo bulu. Ali ye faniyaa miŋ fo Adama ye, ko ntolu bota Badibu le, Badibu dookuu le ŋa a topatoo. Badibunkoolu be kartee fayi la le. Badibunkoolu ye a loŋ ne i ka miŋ ke. Badibu ye a loŋ ne ko Maimuna Siise buka i daa ɲiniŋ. A ye a loŋ ne ko i buka feŋ ke. Badibu ka i la naamoo joo puru Adama le ye bankoo topatoo, a ye bankoo samba niŋ sambari buloo la, miŋ be bankoo diŋolu bee nafaa la. Niŋ i maŋ wo je Adama Barrow bala, ite be Adama bali la kartee la le. So ite la taa Badibu ka a fo i ye kartee fayi, ite Maimuna Siise be i la palaasoo le noo kaŋ. Ite be i la baluwo la sooneyaa le noo kaŋ. Ite be i la jaatikendiyaa la sooneyaa le noo kaŋ. Baawo kodoo miŋ ka i joo a la, ite bi taa i la baluwo niŋ feŋo bee saŋ na wo to bankoo la naamoo. I niŋ tilimbaliyaa baa ye tara siiriŋ. Ite maŋ lafi wo palaasoo le tiɲaa. I maŋ lafi i ye bo opportunity le kono. Wo le ye a tinna i bota Amerika i naata sii jaŋ. I bulata moolu le ye i neŋ. I bulata Adama noo kaŋ i ye moolu kadafi. Puru fo Adama ye palaasoo dii i la. I maŋ lafi ɲiŋ palaasoo le tiɲaa. Wo le ye ko Badibunkoolu ye bula Adama noo kaŋ. Puru Adama si ke moo ɲontaŋo ti Badibu. I ka bula Gambiyanoolu le ka i neŋ. Ali fata UDP la, Maimuna Siise. UDP maŋ tala mara ali la. UDP maŋ feŋ ke ali la. N ko Adama Barrow ye bankoo le dookuu. Niŋ ali maŋ feŋ fo noo Badibunkoolu ye, Adama ye miŋ dookuu Badibu, walla a ye miŋ dookuu Gambia kono. Niŋ ali maŋ feŋ fo noo Gambiyanoolu ye ko baluwo miŋ be koleyaariŋ, saayiŋ Adama maŋ a daa bula baluwo kuwo to puru ka price control londi, puru ka jiyo niŋ kuraŋo topatoo. Niŋ wo maŋ ke, niŋ atolu buka feŋ fo noo moo ye wo to bankoo la development o. Fo ali ka bula moolu la, ali ka moolu neŋ, ali ko moolu ye Adama support diyaa kuyaa, ka a support daa kiliŋ seŋo, Maimuna Siise, n te wo ke la noo. Badibunkoolu te wo ke la noo, ali sabari. Ali naafikiyaa bula moolu niŋ Adama Barrow teema. Adama maŋ ke feŋ ti, a te ke la noo feŋ ti. Adama bankoo diŋolu maŋ suula a la. Niŋ IEC maŋ a sindi, tenuŋ saayiŋ n pareeta Adama la kuwo to. Woto Maimuna Siise, ali sabari. Mandinka daŋ ali continuer wo la doroŋ. Alitolu ye continuer ka alifaalu neŋ, ka moolu neŋ, ka Mandinkoolu neŋ, ka saateelu neŋ, ka ali la dulaa neŋ Adama Barrow ye. Adama Barrow dindintoo. Bankoo diŋolu ye a muta, ye a tambindi. A ye bankoo jamfaa, a dundi problemoo kono. A ye konkoo niŋ mindoo dundi. A ye m bula problemoo kono miŋ tambita Yaya Jammeh la maraloo la. M be kamfaariŋ a kamma, niyo be kuyaariŋ. N ko a ye bo jee, IEC ye a sindi. Wo sindiri koolaa, ali ka naa ɲaawo la, ali ka n neŋ Adama la kuwo la. Ala be kiitiyo teŋ na n niŋ atolu Maimuna Siisewolu teema le. A be seneyaa la set, ali be mali la jaŋ, walla a luŋ ka naa, i te funti la, walla i ye bori i ye muruŋ Amerika. Niŋ i maŋ bori ka muruŋ Amerika, wo to i te funti la. Ite Maimuna Siise. Ŋa taa nuŋ doroŋ. Saaroo mu mansakundaa le taa ti. N na naamoo le ye saaroo loo. Masiŋo miŋ be jee, n na naamoo le ye a saŋ. Tiyoolu minnu be jee, n na naamoo le ka tiyoo saŋ ka naa a samba Saaroo, ka a ke tiya tuloo ti, ka taa ka a waafu, ka naa ka kodoo dundi bankoo la mansakundaa kono. Niŋ Adama ye a daa duŋ wo fanaŋ to, a ye n na dulaa taa a ye a dii luntaŋo la. Ka a ye n na dulaa doolu dii luntaŋo la ɲaameŋ. Wo luntaŋo ye naa a la moolu bondi Senegal, a ye tara dookuwo la bankoo kaŋ. Je, baa ɲiŋ baa jaakaloo warata baake. Saayiŋ niŋ ali ka a fo hinoo kayiroo Adama Barrow, a ka n jaakali baake le. A be nte jaakali la baake. Ɲiŋ motoolu minnu naata, ɲiŋ boosoolu, 33 boosoolu minnu naata, mansakundaa maŋ ɲiŋ saŋ, mansakundaa la feŋ te jee, la haaju te jee. GTSC le ɲiŋ boosoolu taa, i niŋ two group le laata ɲoo kaŋ, i ye ɲoo deema, ka ɲiŋ boosoolu saŋ ka naa a samba naŋ. I ye Adama kumandi le doroŋ ka naa a launch. Wo le niŋ ali ye a moyi Adama Barrow la diyaamoo la, a be ka ɲiŋ boosoolu maa ko mansakundaa le ye i saŋ, mansakundaa maŋ i saŋ, Adama Barrow maŋ a saŋ, Adama darasi te jee. GTSC le ɲiŋ boosoolu taa, i niŋ two group ye i buloo laa ɲoo kaŋ ka ɲiŋ boosoolu saŋ ka naa a samba naŋ. Bari ɲiŋ boosoolu fanaŋ, Bensouda KMC le foloo ye ɲiŋ boosi kuwo kumaasi jaŋ, puru ka ɲiŋ boosoolu saŋ ka naa i samba naŋ Gambia kono, KMC ye bori baŋ Gambia kono. I siita Bensouda kaŋ, i ye a la time waste, i ye a delay. Mansakundaa ye a delay ka a naji. Bari biriŋ ɲiŋ GTSC wulita, mansakundaa laata i kaŋ, ka semboo dii i la, ka i sembentuyaa, puru i niŋ two group ye i buloo laa ɲoo kaŋ, puru ɲiŋ boosoolu ye naa. Wo le niŋ Adama Barrow kumandi ka naa tambi ɲiŋ boosoolu ɲaato, a ka taa ka bula wo kono la ka a drive, saayiŋ i ye a open ne, a ye a launch le. Bari a siita Bensouda kaŋ because a feel ko Bensouda be UDP le. Bensouda maŋ tara dookuwo ke kaŋ UDP ye. UDP le ye a ke jee, bari a te dookuwo ke kaŋ UDP ye. Bensouda be dookuwo ke kaŋ Gambianoolu le ye. So KMC le foloo ye boosi kuwo moyi, i fele siita a kaŋ. Bari niŋ Ala sonta, a te kari fula saba sii la, ali be KMC la boosoolu je la i naata naŋ. Niŋ a tara nuŋ ko mansakundaa maŋ a daa duŋ jee pour que i naji, ali be a je la KMC be suuda naa la moolu la boosoo naata naŋ. Itolu le a start ɲiŋ naa la, itolu le taa ɲanta naa la ɲiŋ naa la, bari mansakundaa be siiriŋ kaŋ doroŋ. Comme a ye miŋ ke la nuŋ, i ye motoolu minnu, truckoolu minnu samba naŋ, i siita ke ko wolu maŋ ɲaŋ na ɲiŋ truckoolu fenke la. Bensouda ye truckoo joo. I ye truckoo joo fo sanji 3 loŋ, fo sanji 4 loŋ, bari i ye a baŋ joo la. I ye truckoolu baŋ joo la le. Mansakundaa malata. I ye a je la koteke i be bosu koo to, i siita i kaŋ koteke. So, Adama Barrow be teŋ ne. Bankoo diŋ kendoolu minnu lafita dookuwo la, walla UDP ate ye a ɲaatiliŋ wolu la, ali fata UDP la. UDP nkaalu le ye a tanta ɲiŋ bankoo ti. Banku diŋolu lemu ka i ke banku diŋo ti ɲaameŋ. I lafita bankoo la ɲaato taa la. Niŋ ite maŋ lafi UDP la, i maŋ lafi bankoo la ɲaato taa la. So a be teŋ ne. Ali si a loŋ ko bankoo la, a la resources ka bo daa wo daa, Adama lafita jee bee taa la bankoo diŋolu bulu le ka a dii luntaŋo la. National Audit Authority, wo lemu bankoo la bundaa miŋ ka bankoo la naafuloo kisikisi. Mansakundaa la branch important baa la, niŋ mansakundaa ɲanta i buloo duŋ na ɲoo bulu le, ka dookuwo ke hand in glove. I maŋ ɲaŋ na jamfa la, ɲoo ɲanta tara ɲoo bala le. Kaatu niŋ i ye a je mansakundaa loota, a loota miŋ kamma wo le naamoo le a tinna mansakundaa ka loo. Bankoo diŋolu le ka i naamoo joo, i niŋ mansakundaa londi noo, wo naamoo le ka mansakundaa dookuulaalu joo, wo naamoo le ka dookuwo ke bankoo kaŋ, wo naamoo le ka dontoroo joo, dontoroo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ka a ke. Woto mansakundaa te loo la noo bankoo diŋolu kooma, bankoo diŋolu le ka a loo. Bankoo diŋolu fanaŋ buka mansakundaa loo noo naamu joobaliyaa kooma, woto Gambia la naamoo ka joo le. Niŋ naamoo be joo la, naamoo be duŋ na daa wo daa, ɲiŋ auditolu le ɲanta jee bee kisikisi la. N ka naa dabe wo lemu Adama Barrow ka a jiki la teeta sila dookuwo la le. Bari sila dookuwo dammaa te tiɲaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo bee le be tiɲaariŋ. Ok, wo auditolu minnu ye a loŋ ko mansakundaa ka na kodoo bondi ka a dundi dulaalu to, wo auditolu le ka wo kodoo kisikisi. Niŋ i ye a kisikisi, kodoo dunta ɲaameŋ, a funta ɲaameŋ, i ɲanta a laa la mansakundaa ɲaa koto le, mansakundaa ye bula wo department o kaŋ, yaara ali be tiɲaaroo la. Bari muŋ ne na Adama Barrow ka a ɲaa kasi auditolu la? Muŋ ne na auditolu ka a la report landi, mansakundaa ka i tu jee ka i neglect? Fo labaŋo la moolu faŋ ka kaŋ fee ka diyaamu. Woto Adama ka naa a fo n ɲe ko, sila dookuwo miŋ be ke la, a tardeta, a kuyaata n ɲe le. Bankoo faŋo la tardee, Adama be lafiriŋ wo le la, a be suulariŋ wo le la. Because Adama maŋ lafi ɲiŋ bankoo la development o la. Niŋ Adama lafita bankoo la development o, bankoo ye taa ɲaato, Adama ɲanta i lamoyi la auditolu la le, bankoo diŋolu la kodoo ka duŋ ɲaameŋ, a ka funti ɲaameŋ. Wolu miŋ ka a kisikisi ka a landi, Adama ɲanta bula la a noo kaŋ ne, a ye kisikisi a landi, i si a je bankoo la naafuloo ye gardee. Bankoo taata a naata, a bee mu naafuloo dammaa le ti. Dookuu wo dookuu n ka n buloo coodaa la pour a ye ke naafuloo dammaa le ka a dookuu. Wo naafuloo ɲanta control la, ɲanta protect la le. Minnu be wo naafuloo control ke, i be a protect, wo le auditing sector ti. Wo auditing sector niŋ i ye landi, kisikisiroo landi, mansakundaa ka a ɲaa kasi la. Woto niŋ Adama ka a fo ntolu ye ko dookuwolu be naasiriŋ, wo ate dimi la, a maŋ a dimi, because kodoo miŋ ka duu wo kono, minnu ka kuwo noo kaŋ, niŋ i ŋa a moyi le i be diyaamu kaŋ ko niŋ i ye report landi, mansakundaa ka a ɲaa kasi la. Woto Adama ka n neenee le. Wo le la n ka a je ko Adama Barrow ka bankoo diŋolu neenee le. N kana lamoyi Adama la. Adama ka n fake le. Miŋ be keriŋ aniŋ miŋ be taama kaŋ, Adama buka a kuŋo loo, a neŋo loo wo kaŋ. Miŋ be keriŋ wo lemu baluwo le be koleyaariŋ. Adama buka a neŋo loo wo kaŋ, a buka wo miiroo soto. Miŋ be keriŋ wo lemu jaatakendeyaa bundaa buka tara taama kaŋ. I be diŋolu deport kaŋ. Bankoo diŋolu maŋ tara dookuu la. Bankoo be daamiŋ a doo maŋ tara baake le. Bankoo la feŋ bee tara taa kaŋ. Siloo, kuraŋo, jiyo is a problem. Kuraŋo be faa la every second. Adama buka a kuŋo tiliŋ ɲiŋ fannaa bee la. Niŋ Adama ka a fo ntolu ye ko siloo be tardee kaŋ, a dimi le. Ntolu la naamoo miŋ ka a joo a be tiɲaa kaŋ, auditolu be a noo kaŋ, muŋ ne na Adama maŋ bula wo noo kaŋ? Muŋ ne na Adama maŋ a fo n ɲe ko, n be kamfaariŋ baake le, naafuloo miŋ be tiɲaa kaŋ, auditolu ka bula a noo kaŋ, n ɲanta bula la naafuloo noo kaŋ, ŋa a kisikisi? Muŋ ne na Adama maŋ wo fo n ɲe? So, woto Adama Barrow be bankoo diŋolu neenee kaŋ ne. Bankoo diŋolu la departmentolu be tiɲaa kaŋ ne. All right. Gambiyanoolu, n si n hakiloo tu Adama la maraloo to baake. Adama la maraloo be Gambiya murundi kaŋ kooma baake le. Gambiya la departmentolu minnu mu ntolu taa ti, i doomanta baake le, wo mu i weakta baake le, i maŋ tara function kaŋ ko bankoo diŋolu lafita a la ɲaameŋ. Bankoo diŋolu tara dookuwo la jee le, i ka jee soo, i ka bankoo diŋolu sindi. Niŋ ali ye a jiibee Saaroo, ŋa Saaroo la kumoo fo jaŋ ne. Saaroo be temboo miŋ to, ŋa tara nuŋ ŋa jee kisikisi baŋ, miŋ ne be taama kaŋ jee. Miŋ be taama kaŋ jee, wo lemu kabiriŋ on the 3rd of June, dookuulaalu minnu be jee, i ye i sindi le, i ye i sindi miŋ ne i maŋ feŋ fo i ye, i be deeriŋ wo le ɲaama. I ye i sindi, i ye a je ko, all right, Senegal company ye waafuroo ke wo le yaa. Saayiŋ wo Senegal company le ka naa, a ka tiyoo teyi jee, a ka wo tiyoo ti ka a samba, i ka i maa la i ka a samba daameŋ. Doolu ka a samba Senegal, doolu ka a waafi Chinese le yaa. Ok, ɲiŋ dookuulaalu minnu bi jaŋ, Gambiya la dookuulaalu minnu be Saaroo, Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko ntolu le taa mu n na Saaroo masiŋo ti, ntolu le taa mu n na Saaroo ti, n na banku diŋolu bi jee dookuwo la, i ye wolu sindi le. I ye a waafu ɲiŋ company miŋ yaa, walla company miŋ ye kontarakoo dii a la. I ye kontarakoo dii company miŋ na, Senegal company le mu. Ɲiŋ company niŋ a la dookuulaalu bee bota Senegal le. Right now, Gambiya diŋ maŋ tara dookuwo la wo koto. Biriŋ i ye kontarakoo dii wo la, saayiŋ wo niŋ a la dookuulaalu bee le naata. Saayiŋ, Adama be bankoo maakoyi kaŋ ne, fo a be bankoo diŋolu toora kaŋ ne? Saayiŋ banku diŋolu minnu bi jee dookuwo la, wolu bee be siiriŋ ne. Saayiŋ i ye a dii luntaŋo miŋ na, wo niŋ a la dookuulaalu bee naata. Ok, ɲiŋ tiyoo fanaŋ niŋ i ye a taa, i ye a teyi, i ka a samba daameŋ, ɲinnu ka i maa le i ka a samba daameŋ. I ko fo i ka a samba Senegal le baŋ, fo i ka a waafi Chinese le yaa, m maŋ a loŋ. Ok, Gambiya le taa mu ɲiŋ masiŋo ti, Gambiya le taa mu i la tiyoo ti. Tiyoo miŋ bi jee niŋ Gambia ka a fo ko, Adama Barrow la mansakundaa ka a fo ko, because i boŋo la excuse ti, m maŋ a maabo dulaa soto. Sanji jalu tiyoo be topatoo la saaroo, mansakundaa nene maŋ a fo a maŋ a maabo dulaa soto. Tiyoo be tee la, a be waafoo la banku doolu kaŋ. A ka waafoo miŋ ke banku doolu kaŋ, a ka economy le raise up ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Saaroo mu department le ti miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu le taa mu. Ok, a ka bankoo la economy le selendi. Kaatu a ka miŋ bondi, tiya tuloo niŋ feŋ doolu minnu bondi, i ka a waafu bantala bankoo moolu ye, i ka foreign currency le soto jee, wo le mu dollar or pound, walla CFA. So wo CFA ka bankoo la economy selendi le. That means saaroo is contributing the economic rise up in our country. Wo le mu saaroo, a be bankoo diŋolu la manfankoo selendi kaŋ ne. Bari saayiŋ Adama fele ye a daa duŋ jee, ye a dii luntaŋolu la, miŋ mu Sénégalais ti. Sénégalais ye Sénégalinkoolu le samba aniŋ minnu be dookuwo la jee. Saayiŋ Gambiyanoo minnu bi jee ka i joo, i ka i la baluwo soto jee, i ka i la dimbaalu daaɲiŋ jee, i ka i la sukuuloo joo jee. Saayiŋ wolu maŋ tara dookuwo la jee, kotenke wolu be siiriŋ ne, i ye i sindi le kabiriŋ on the 3rd of June. I maŋ a fo i ye i ye i sindi miŋ na, i be deeriŋ wo le ɲaama a kaŋ, i niŋ i bi jee wo ɲaama. Saayiŋ bankoo diŋolu, Adama, ŋa a fo ali ye ko Adama maŋ naa ka m maakoyi, a naata le ka n toora, ka n mantoora, ka n niyo kuyandi, ka n sindi, ka n buloo fatandi n faŋ sunfeŋo la, miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu le taa mu, ka luntaŋo marandi a la. Niŋ i ye wo luntaŋo marandi a la fanaŋ, miŋ jawuyaata a bee ti, wo luntaŋ ka dookuulaalu bondi a la bankoo le kaŋ, aniŋ i ye naa, a ye wolu joo jaŋ Gambia kodoo la, i ye wo kodoo tike, i ye a samba Sénégal. Ɲiŋ kuwo balafaa warata baake. So ɲiŋ ne be saaroo. Saayiŋ, jee saaroo be boyi kaŋ ne, anduŋ ali taa boyi le fanaŋ. Because Adama Barrow ye a daa duŋ jee, aniŋ mansakundaa, saaroo be boyi kaŋ ne. Adama Barrow ye saaroo tara le, a ka economy taa, a ka a wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ. A ka tuloo bondi, a ka feŋolu bondi, a ka feŋ jamaa le bondi. Ok, bari m be temboo miŋ to bii, n si a fo ali ye ko kabiriŋ June, a stopta le, saaroo maŋ tara mansakundaa koto, saayiŋ mansakundaa ye kontrakoolu dii luntaŋo la, miŋ mu Sénégalais ti, wo niŋ a la dookuulaalu naata le. Saayiŋ Gambiyanoo minnu be dookuwo la maŋ tara jee kotenke. Saayiŋ compagnie ɲiŋ saaroo be boyi kaŋ ne. Saaroo a be boyi kaŋ ne. Port be ɲaameŋ, saaroo be wo le ɲaama. Ferry terminal be ɲaameŋ, saaroo be wo ɲaama. Ŋa a moyi le ko, ferry dookuulaalu, minnu ka tiketoo dii, a taata le fo moo 100, moo 50 niŋ feŋ. I ye i sindi, i ko minister ye moo doolu le samba jee minnu ka tiketoo dii. I ye wolu sindi, wolu fanaŋ maŋ a loŋ i ye i sindi miŋ na. All right. Adama Barrow ye miŋ ke n na GMC masiŋo to, wo le mu n na masiŋo miŋ ka fariɲoo dadaa. Niŋ ŋa fariɲoo dadaa a la fo ka baŋ ka a waafu banku diŋolu ye hani, a ka a bee waafu Kalili Wage le yaa. Kalili Wage naa waafu kuu Gambiyanoolu yaa. Saayiŋ, wo ka koleyaa lanku ntolu kaŋ ne. Adama ye the same thing, a niŋ a la mansakundaa ye wo le tiliŋ saaroo fanaŋ na. Saaroo fanaŋ i be a ke kaŋ wo le ɲaama. So n si a fo ali ye ko, Gambia, ali la institutionolu, walla ali la departmentolu ka miŋ dundi ɲiŋ bankoo kaŋ, walla departmentolu miŋ bankoo diŋolu bi jee dookuwo la, bankoo diŋolu be i faŋo nafaa kaŋ, be i joo la salary la, bari i be dookuwo ke kaŋ bankoo ye ŋaniyo la, puru bankoo la economy ye sele, puru bankoo ye dookuu, n si a fo ali ye ko Adama Barrow niŋ mansakundaa bee be tiɲaa kaŋ ne kiliŋ kiliŋ. Saayiŋ i ye i ɲaato niŋ saaroo la. Dulaa bee le tiɲaa, dulaa bee. Minister departmentolu bee le be tiɲaariŋ. Departmentolu tiɲaa koo le ka i ɲaa tiliŋ, especially departmentolu minnu ye a loŋ ko i ka mansakundaa maakoyi le, ka bankoo maakoyi le, ka n na economy selendi. Ports be wo le ɲaama. Ports ka naamoo miŋ dundi ɲiŋ bankoo kaŋ, ka kodoo miŋ dundi, a ka economy selendoo miŋ ke, suuɲaaroo dunta ports, fo labaŋo la i ye a kuwo samba député buŋo to saayiŋ. Ka a tandi ko, ports sonta le ko suuɲaaroo keta jee le, miliyoŋo le suuɲaata jee. Hani saayiŋ a kuwo be deeriŋ. Députéolu ɲanta wuli la le, i bula ɲiŋ kuwo nookee, kisikisiroo ke a la, kodoo suuɲaata ɲaameŋ, a bee fo a ye laŋ kenema. Bari hani saayiŋ i be deeriŋ a fee le. So port fanaŋ be boyi kaŋ ne, because kodoo miŋ ka duŋ port saayiŋ a be jii kaŋ ne. Airport fanaŋ suuɲaaroo be faariŋ jee. Ɲiŋ kuwo balafaa niŋ a jaakaloo warata baake. Saayiŋ bankoo la departmentolu, GRA fanaŋ, niŋ i ko wolu ye ko 17 billion, a wo sela 17 million, a loŋ ko i bi naa samba la le. Saayiŋ niŋ i ye feŋ fo i ye, i buka hani keeri keeri, i buka hani struggle, i ka naa samba naŋ jelu le kata i la fo niŋ pocket. Ŋa ɲiŋ fanaŋ fo ali ye. So, bankoo la dulaalu minnu ka bankoo samba, i bee be boyi kaŋ ne. Saayiŋ bankoo be dookuu la ɲaadii? Wo le n na departmentolu maŋ tara dookuu ke kaŋ. Ɲiŋ dookuwolu miŋ bee be sakiriŋ, ŋa a fo ali ye jaŋ ne ko, Adama be dookuwolu miŋ bee la, niŋ a ye a paka a ka saki le, niŋ a ye a paka a ka saki le, feŋ te jee miŋ ka complete. Wo le n na Adama faŋo funtita ko, a ka bankoo diŋolu le nene, a ka a fo i ye ko ate jikilateeta sila dookuwolu la le minnu be ke kaŋ. Bari Adama le ye a loŋ sila dookuwo minnu be ke kaŋ jee. Because kodoo ka funti ɲaameŋ Adama ye a loŋ ne. Kodoo ka tiɲaa ɲaameŋ Adama ye a loŋ ne. Adama te tara noo marariŋ mansakundaa la feŋolu la. Mansakundaa dookuulaalu be tiɲaaroo ke kaŋ. Adama ye i tu jee a maŋ i bayi, a maŋ i punish, a maŋ kisikisirilaalu samba jee minnu ka mara n na bankoo la naafuloo la. Ka a kisikisi, wo le mu auditorolu ti. Niŋ i ye i la dookuwo ke ka bula a noo kaŋ ka a kisikisi ka a je ko ɲiŋ kuwo ɲanta dandulaa soto la le. Adama Barrow maŋ wo ke fo a ka a fo moolu ye n jikilateeta le.